Góða kvöldið og velkomin í kvöldkaffi hérna milli jóla og nýjárs. Vonandi allir svona jafna sig eftir helstu hátíðarbrigðin en ég komin aftur hérna með þá Arnþór og Jónas Þór sem komu einmitt til mín í síðustu viku fyrir jól til þess að spila og vera almennt svona skemmtilegir og koma okkur í gírinn. Velkominir aftur, strákar. Já, takk fyrir að bjóða okkur aftur. Mjög mikil heiður. Takk fyrir það. Og hérna, heyrðu, þú ert ennþá í hreindýra bjórpeysunni. Já. En þú fyrst lánað eina peysu hjá okkur. Já, síðast þegar ég var hjá okkur þá sá ég þessa peysu og mér finnst hún svo ofboðslega flott að ég ákvað bara að senda fyrirspurn áður en ég kæmi. Ég skal koma í þáttinn ef ég fæ peysuna sem að hékk upp á vegg og að sjálfsögðu fékk ég það. Við gerum alltaf allt til þess að fá þig hérna aftur. Já. Og þetta náttúrulega glæsileg peysa, hún á sér sögu hérna innanhús, annars myndi ég gefa þér hana, en þú veist, okkur þykir mjög vænt um hún á að vera hér. Þetta er N4 jólapeysan. Já. Ég er bara að finna einhverja ömmu sem getur gert það handa okkur. Já, við getum tekið mynd af þessu og þetta er sem sagt framan af púða, saumað á peysu í einhverju jólapeysu hallari hérna einhver tíman fyrir 4-5 árum, held ég. Mjög skemmtilegt. Þið byrjið þetta trend með jólapeysunar. Já, ég myndi halda það sko. Heyrðu, hættum að blara okkur, við ætlum að tala ykkur. Já. Hverjir eru þið, félagar? Við myndum dúóið Jónas Þór og Arnþór. Já. Og spilum saman. Mikið. Mjög mikið. Já. Og erum saman mikið. Já. Tölum saman mikið. Rétt hjá þér. Við gerum okkur út fyrir að spila í rauninni svona hinum ýmsu viðburðum. Við hérna spilum á partíum, brúðkaupum, jarðarförum, svona, já, þessu helsta. Já, og þið eru Þingeyingar báðir? Þingeyingar, já, ok. Ég er úr Reykjadal. Ég er úr Aðaldal. Ok, þannig að við bara biðjumst afsökun fyrir fram að skorta hógverð, er það ekki? Er það ekki svoleiðis? Já. Nei, við erum ánægðir með okkur. Já. Það má alveg vera það. Við erum drullu góðir kallanir, sko. Við erum líka fullir af æðruleysi og virðingu fyrir lífinu. Já, það er gott. Algjörlega. Þetta er ekkert sjálfsagt, sko. Þetta er ekki sjálfsagt að fá að vera hérna. Búm. Þetta er bara að byrja mjög, hann er greinilega mjög meir eftir jólin. Já, svona er ég á milli jólin eins. Já, bara æðislega þakklátur. Það er þakklátur. Allt þetta sem undan er liðið og núna erum við bara komin í sultuna, sko. Nú er bara sulta, maður er bara sulta. Og þá er þakklætið manni mjög ofarlega í huga. Já, það er bara yndislegt. Heyrðu, þið spilið jólatónleika núna árlega í kirkjum, rétt hjá mér. Og við ætlum bara að vaða í fyrsta lagi sem þið ætla að spila fyrir okkur vegna þess að þið eru ekki bara komnir til þess að blara. Heldur líka að spila. Og ég þykist vita að þið ætla að byrja á svona, hátíðlegum nótum. Já, þetta er svona heldur betur. Hátíðlega að því hátíðlega, sko. Okay. Er algjörlega. Þetta er lag sem við tökum eiginlega aldrei nema bara, þú veist, rétt fyrir jól í kirkju, en þetta er svona nærri, sko, þetta er alltaf því jafn heilagt og heims og ból, sko. Vá. Myndi ég segja. Já. Það er stórt. En við leikum okkur að því að taka sálma og hikkum ekki við það. Já. Spennandi. Ég bara kem með það eiginlega fyrir og... Já, njóttu. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Gleð þig sarða sál lífsins þrautum þín, flutt er munnamál, inn er helgi hring. Minnstu komu Krists, hér er skuggaskil, fagna komu Krists, flýt þér tíða til. Kirkjan ómar öll, bíður hjálp og hlýð, þessi klukna köll, boða ljós og líf. Heyrið málsins mál, lofið Guð sem gaf og mín sjúka sál verður hljóma haf. Kveikt er ljós við ljós,
Burt sortan svið, anga rós við rós, opnast himins líf. Niður stjörnum stráð, engill fram hjá fer, drottins nægð og náð, boðin alþjóð er. Guð eilíf ást, engu hjart hægt, ríkir eilíf ást, sért hvert börn skal bætt. Lofið Guð sem gaf, þakkir hjálp og líf, tæmd húmsins haf, allt ljós og líf. Vá, ég er bara hálf viðkvæm bara. Æ, Þetta var bara mjög fallegt hjá okkur. Þakka fyrir. Þetta er fallegt lag líka. Þetta er alveg, þetta er Svaka jóla. rosa bomba þessi texti og þetta lag, þetta er ótrúlegt sko. Já, það er það sko. Sko, jólatónleikarnir ykkar sem þið haldið árlega. Nú eru þið náttúrulega búnir að halda tónleikana í ár. Já. En þið drekkið bara til þess að glæða hjörtun jólagleði. Þetta er líka til þess að styrkja ykkur málefni, er það ekki rétt hjá mér? Jú, fyrst og fremst. Ekki fyrst og fremst, jú, þú veist, þetta er til þess að gleðja alla bara einhvern veginn. Skilur það vera bara með stund þar sem að fólkið í sveitinni, við spilum í kirkjunni úr hans heimasveit og svo í kirkjunni í sveitin sem ég bý. Já, og svo mátum við okkur við svona Við hinur á þessar kirkjur, já. Misófært. Já, misófært. Miskallt í þeim, mikið rafmagn og alls konar. Alls konar mismunandi verkefni. Já, þetta getur verið mikið ævintýri, sko. Þetta er bara fyrst og fremst að fólk komi saman og getur bara sest niður og hlusta bara einhverja stráka sem er að spila tónlist og þú veist, þurfi ekki að hugsa um neitt annað í klukktíma 1,5. Það hljómar mjög vel. Já, þetta er mjög... Og við ákváðum að við myndum ekki vilja rukka inn á tónleikana en vildum hins vegar þá nota tækifærið og láta gott af okkur leiða. Þannig að við erum með opinn svona hatt og tökum við peningum sem að við látum síðan bara renna í það sem að við ákváðum að styrkja það árið. Já, hvað voru að styrkja í ár? Nú er það Glemerey. Já, ok. Gífurlega falleg samtök. Magna. Já, sem halda utan fólk í sorg. Hvernig er sorg? Glemerey myndi með þess á? Sem heldur utan foreldra sem að missa fóstur, missa seint af meðgöngunni, búa til fallega kassaöskjur, minningaröskjur og svona fyrir foreldrana og eru með sér grafrit og þetta eru bara gífurlega falleg samtök og eru inn í sorgamiðstöðinni minnum við. Það sé svo stærra batterið. Já, þetta er líka bara, þetta er náttúrulega eitthvað sem við þekkjum ekki áður að til dæmis að missa fóstur seint og þegar að börn fæðast andvana að þetta var kannski ekkert eitthvað sem var mikið talað um. Þetta bara gerðist og fólk bara kyngdi þessu. En þetta er náttúrulega mikið áfall fyrir það fólk sem þetta kemur fyrir. Og þannig að þetta við vorum mjög hrifnir af þessu starfi og það sé eins verið að halda utan þetta fólk og verið að opna á umræðina. Já, eflaust líka gott að komast inn í einhvers konar samtök þar sem að maður getur þá í rauninni líka komast í samskipti við aðra sem hafa lent í sömu sporum. Já. Algjörlega. Náttúrulega ef að einhver vilja styrkja ykkur núna, er það orðið á seint? Er þið með styrkta reikninga? Sko, þið eru svo með þetta? Nei, reyndar ekki. Þú veist, eins og sé við erum ekkert að safna neinum milljónu, sko. Þú veist, þetta er ekkert svoleið starf hjá okkur. En Glemerey er með heimasíðu og það er hægt að styrkja það. Já, Glemerey bara, styrkja það bara Glemerey og bara beint. Í stæðan fyrir að hafa okkur eitthvað sem Já, við þurfum ekki að vera milliliðir í því, sko. Nei, magna. Það er bara að gera. Heyrðu, þið ætlið að spila fyrir mig aðeins öðruvísi lag núna sem er ekki alveg eins kirkjutengt. Já, hvað lag er það? Ég hef búin að gleyma því. Þið ætlið að spila Dansaði vindur, sagði við mig. Já, einmitt. Þið ætlið að fara í það. Já.
ég ætla bara að biðja okkur að gjöra svo vel og fyrir áhorfendur þá vil ég segja að þegar þeir eru búnir að dansa í vindi þá ætlum við að fara í auglýsingahlé og alls ekki fara langt vegna þess að við höldum áfram eftir það. Gjörið svo vel, strákar. Takk fyrir. Kuldinn, hann kemur jólin með kolsvarta skugga. Krakkarnir kúra í skjóli hjá kerti í glugga. Vindur, já dansaðu vindur, vetur og kuld gefa nýjan þrótt. Vindur, já dansaðu vindur, vertu á sveimum kalda jólanótt. Núna nístir í snjónum nóttina svörtu, nærast á takti og tónum, titrandi hjörtu. Vindur, já dansaðu vindur, vetur og kuld gefa nýjan þrótt. Vindur, já dansaðu vindur, vertu á sveimum kalda jólanótt. Vindur, já dansaðu vindur, að vetri fá börn að finna húsaskjól. Vindur, já dansaðu vindur, veturinn færir börnum heilög jól. Úti fær vindur að valda voldugum tónum. Núna nötrar að kulda nóttin í snjónum. Ó vindur, já dansaðu vindur, að vetri fá börn að finna húsaskjól. Vindur, já dansaðu vindur, veturinn færir börnum heilög jól. Já dansaðu vindur, veturinn færir börnum heilög jól. Kalt í desember og snjórinn svo rómó. Undir teppinu pláss fyrir tvo. Við sitjum saman og horfum á Home Alone í 100. skipti. Vá, hvað það jólalegt, hvert sem ég horfi. Og þetta kakó drekkur sig ekki sjálft. Kertaljósin svo notaleg, en þetta mér svo lítils virði miðað við. Ef þú yrðir alltaf þar sem ég því allir dagar jólin með þér. Ég bara skil ekki hvað jólastress það ekkert sem að við eigum eftir ógert. Ég þarf ekki að skreyta eða pakka inn, mér finnst það ekki tilgangurinn.
En þetta mér svo lítils virði miðað við ef þú yrðir alltaf þar sem ég því allir dagar eru jólin með þér. Allir dagar eru jólin með þér. Þetta var nú bara svona yfirgengilega krútlegt, sko. Jú, þeir eru greinilega ágætis vinir. Já, við erum mjög góða vinir. Já. Og svo líka erum við aðeins svona meðvitaðir um stöðu okkar í þjóðfélaginu sem verðandi miðaldra hvítir karlmenn. Já. Þannig að við erum líka svona að bara, þú veist, reyna að vera við sjálfir og sýna gott fordæmi og sýna að þú veist, við erum með tilfinningar og við erum að geta að tala um þær. Já. Og ég má bera tilfinningar til besta vina mín, skilur. Að sjálfsögðu. Það er bara mjög fallegt. Já. En sko, ok, þetta lag er svolítið svona, hvað maður að segja, það hentar vel núna, milli jóla og nýjárs, þú veist. Þetta er svona, nú eiginlega hefur engin ástæðu lengur til þess að vera eitthvað með niðurgang af stressi. Nei, raunverulega ekki. Nú getur við fyrst fara að setjast niður og bara, og hugsa bara hvað voru stressuð fyrir jólmaður. Já, við getum slaka á og hlusta á Daða að syngja hvað hann er, sko, sultu slakur fyrir jól. Ég get líka alveg ímynda mér að Daði sé slakur fyrir jól. Maður trúir honum alveg, sko. Já. Man virðist ekki vera típan sem hann er að vesenast á mikið. Nei, ég held ekki, sko. Pottet búinn að gera þess að þvottavél sem að hann í Þýskalandi sem að lag, skilur. Já. Pottet búinn að því. Já, búinn að því. Það var ekki allir búinn að því. Nei. Sannlega ekki, sko. Nei. Margir verður búinn að kaupa sér nýja, held ég. En Já. það er önnur saga. Eða hreinlega bara missa, sko, geðheilsuna yfir því, sko. Já, það er líka hægt að gera það. Já. Myndi þið segja að þið væru svona slakir fyrir jólin eða stressaðir einhvers staðar hvar eru þið á rófinu? Ég kannski segi já, konan kannski segir eitthvað annað. En hún er ekki hér, þannig að ég er bara sultuslakur fyrir jól. Ég held að, fyrir mína parta þá er ég mjög slakur, en hins vegar sko, seinni partur nóvember og desember er náttúrulega frekar mikil törn fyrir okkur sem tónlistamenn. Já, þið eru að æfa ykkur líka og spila. Já, fyrir náttúrulega þrotlaus tími í þetta, sko. Já, bara að vera tilbúin líka, náttúrulega, þú veist, við erum COVID-band, þú veist, og erum alveg vanir í að fá bara, þú veist, deginum áður bara ábókun, sko. Já, við erum alltaf. Þú veist, og það er bara okkar norm, skilja, hann að... Við höfum verið oftar afbókaðir síðan við byrjuðum að spila saman heldur en að halda gigið, sko. Já, einmitt. Blessuðu COVID að þakka. Já, en við þekkjum ekkert annað, þannig að þú veist, þetta er bara góð tími til þess að byrja band. Þetta er bara ykkar raunveruleiki. Já, ef að Þórólfur leyfir okkur að spila, þá spilum við og erum bara mjög ánægðir með það, sko. En annars bara, við erum bara að gangi gegnum þetta, þú veist. Svona er þetta bara. Eins og allir hinnir og við nennum ekki að tala um það. Nei, það er bara svoleiðis. Heyrðu, en sko, það sem að tekur við eftir jól, jú, maður getur leyft sér að vera svolítið slagur í nokkra daga, en síðan, þá náttúrulega kemur sko áramót. Áramót koma vikunni eftir jól og þar eru örugglega margir sem að ná að stressa sig. Hvort sem stressa sig sko fyrir því að bara, þú veist, þurfa aftur að fara að halda einhvern hátíðarkvöldverð þannig fyrir fjölskylduna eða hvort sem að fólk fer strax að stressa sig fyrir því hvað ætla ég að gera á nýju ári. Hvað er mitt áramóta heit? Eru þið þarna? Og ykkur til heit og svona? Nei. Ekki nema ég vilji virkilega svíkja sjálfa mig, sko. Þú veist, það er bara eiginlega þannig. Nei, fyrirgefðu. Allt í góðu. Gerð þú? Já, mér finnst bara að áramóta heit eru oftast til þess að valda mér vonbrigðum. Og en hins vegar er ég alveg búinn að vera, þú veist, að spá í, þú veist, ég set mér markmið, en það er ekki tengt áramótunum. Ég bara kannski er eitthvað, mér langar að gera eitthvað eða að ná einhverju og þá set ég mér markmið og það ég held að sé mjög hollt og gott fyrir fólk að setja sér markmið og eiga litla og stóra sigra í lífinu, en ég er ekki mikill talsmaður áramóta heita. Að þau eru oft gerð í einhver svona bríeríu og erfitt að fylgja þeim eftir. Þetta er svona kvöldið. Já, oft bara. Ég var á áramóta heit, ég ætla að fara í form, bara gegja form. Það var ræktina. Svo bara, þú veist, 5. janúar bara, nei, ég ætla ekki að gera. Já, áramót eru líka svolítið svona áhugavert hugtak vegna þess að í rauninni er þetta bara
dagur eins og allir aðrir dagar en í svona okkar hjarta þetta einhvers konar nýtt upphaf. Já. Hvað hugsið þið þetta svoleiðis? Nei, en þú veist, að því að nefna þetta, þá þetta náttúrulega bara eins og hringrás lífsins. Að þú veist, þarna núllpunkturinn. Ég veit ekki hvar núllpunkturinn í hringrásinni, hvort það þegar að skepnan býtur grasið eða hvernig það En þetta náttúrulega nýtt upphaf og maður svona hugsa svona, ég ætla að gera þetta betur næst, skilur. Eins og næsta sumar ætla ég að gera þetta. Svona sumarheit. Já, fólk á það til einmitt að fara í það að plana á þessum tíma. Og þetta eru bara tímamót og við einhvern veginn bara, það bara fast í okkur og verður örugglega alltaf. Þetta er svona pressa frá einhvern veginn samfélagi. Já. Og þú veist, það alls það fara að lengja daginn og þú veist. Auglýsingarnar fara að snúast að við eigum að fara setja áramótaheit eða þú veist, gera eitthvað nýtt á þessu ári, þú veist, kaupa eitthvað drasl eða komast í bikini-formið. Komast í bikini og kaupa rektarkortið og allt þetta, skilur. En í raun og veru, eins og þú segir, þetta er bara dagur. Það ekkert merkilegt sem gerist þarna, annað en að við erum bara að þarna kemur hringurinn, skilur. Já, það er lokuður hringnum. Höldum áfram. En já. Þetta svo erum við alltaf að vinna að sumrinu, sko. Bara ég held að allir Íslendingar gera, þú veist, og núna í janúar þá fer fólk að setjast niður og fara að hugsa ef við að byggja pall í sumar. Og ef við ekki að fá tilboð í efni eða, þú veist, ef við ekki að skrepa til útlanda eða eitthvað, þú veist. Þannig að, núllpunkturinn er til þess að vinna að sumrinu, held ég, alltaf. Já. Þú veist, maður hugsar lífið snýst júlí, skilur, á Íslandi. Gamla daga var þetta væntanlega þannig að fólk var kannski í smá bara svona, þú veist, hálfgerði paniki eftir jólin að skoða í matabúrið, bara, þú veist, hvað á ég eftir. Og nú er bara þorri og þá erum við að fara að borða allt ógeðslegasta. Hvernig ætlum við að þreyta þennan þorra, Karl minn góður? Bara bombum öll í neysu, maður. Hverjir eru að fara að drepast úr hungri á okkar heimili núna? Já, ef að gera forgangsröðun. Hver leiðilegastur? Já. Það aðeins öðru áherslu í dag, vissulega. Já, algjörlega. En þetta samt svona kannski af sama meiði. Þetta svona plan. Þetta okkur í blóðborið hérna á Íslandi. Já, við erum alltaf eitthvað að spá í framtíðinni eitthvað. Við erum alltaf að surviva, sko. Það bara í okkur að gera það. Já, sannilega. En heyrðu, það náttúrulega ekki eins mikið af tónlist sem að tengist áramótum eins og jólum. Sem náttúrulega gígantískt. En þið funduð eitt gott, þjóðlegt. Já, þau eru nokkur til og við settum eitt á okkar lista. Já. Getur nefnt mér eitt annað? Sko Áramótum! Já, Áramótin koma. Já, ég var komdu með mér í gamla spart. Já, bakkalútur. Þeir gerðu líka annan í jólumlag. Jólaboðið, annan í jólum. Já, gerðu textana ekki. Og við eigum einhverja svona álfasöngva, þú veist, sem við erum að gera áramót og fram að 13. Stóði út í tungsljósi. Stóði út í tungsljósi, já. Nú árið er liðið. Já, sorry, ég ætla bara að draga tilbaka. Já. Ég ætla þetta bara ofan í. Ég ætla bara að geta þetta ofan í mig. En ég ætla bara að biðja ykkur að loka þættinum. Ég ætla að óska öllum ykkur og líka áhorfendum gleðilegs nýs árs. Og bara takk fyrir samfylgdina og áhorfið á árinu sem að líða og endilega verið með okkur aftur á nýju ári á N4. Þið ætlið að loka þættinum með laginu Álfadans. Já. Gjörið svo vel, strákar, og takk fyrir komuna. Takk fyrir að fá okkur enn og aftur og gleðilegt nýtt ár. Gleðilegt nýtt ár. Skín, hrímfölur og grár, líf og tími líður og liðið nú ár. Bregðum blissum á loft, bleika lýsum grund, glottir tungl og hrín við rönn og hratt flýr stund. Á það veislu gjöra skal, þar sé gengi dans, kveð ég kóng Bíbinn og Ólöfu dóttur hans. Stígum fastar á fjöl, spörum Eivort skó, Guð mun ráða hvar við dönsum næstu jól. Mánin átt á himni skín, hrímfölur og grár, líf og tími líður og liðið nú ár. Bregðum blís
Rísum á loft, bleika lísum grunn, glottir tungl og yfir hrönn og hratt fríð stund. Góða veislu gjöra skal, þar sé gengið dans, kveð ég kóng Bíbinn og Ólöfu dóttur hans, stígum fastar á fjöll, spörum Eyvor skóg, Guð mun ráða hvar við dönsum næstu jól.